بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى. خوشک برایت ڕێزدار هەر جهکین لێ بن ڕێز و سڵاوت من قبیل بکەن. تحية أهل بحشتي تحية إسلامي كو السلام نابك شنابت خدي تعالى بسلامته. أمجد بيجين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بفرزان چندکی سر چون عمره تیبا رمضان ده بکین. یا خویا عمره همی موسم سالی درستم رو بچتن بس خیره ویت رمضان ده گله گله کامزنه مقابلی حجیه. و اف حجه هجد گل که گل پیغمبر خود محمدی صلى الله عليه وسلم. يعني او کسید موسم هیبا رمضان ده بچتا عمره هر وچو ملی ملی پیغمبری و مناسكة حج و طواف و سعي و نویش گل پیغمبری کرین صلى الله عليه وسلم. و مقصد به چون حج و عمره مروف خیرت خو زیاده کتن گناهت خو بغفرینتن قصد مالا خدای بکتن چکی چون حج آن عمره کو مروف وفد رب العالمین یه ان بی کردید بجنه شان ده. وقت مروفك آن هندك مروف ش دولتك العردكي قصد دولتك آن باجيرك دید کن مروف توی باجيري آن وی دولتی دی پیشوازیا وی وفدی کن باعتبار ريز السهانة قدر خويه هي. لو ما وقت إنسان بچت حجان عمري أو مهوان رب العالمين أو الديب دا خازا رب العالمين تشوين وخدي قدري وان دي. حديث هذا هاتيه پیغمبر صلى الله عليه وسلم وكي أبو معقل رضي الله عنه بجتن پیغمبر قلت صلى الله عليه وسلم عمرة في رمضان تعدل حجة. يعني أف عمرة رمضان إذا تتكرني عمرة رمضان إذا مقابل حجك. أف رواية إمام أحمد بن ماجه رواية كن. حديث هذا خير أجت رمضان إذا بتهشت هشت مصترة حتى بو جنكاجك. عبد الله كري عباسي رضي الله عنهما بحث جنكاك أنصاري كر. أو جنكهاني صحبتها بتقول پیغمبري صلى الله عليه وسلم. پیغمبري قلت في جنكهاني ما منعك أن تحجي معنا العام؟ پیغمبري قلت في جنكي بوشي تنتقل منا هاتي حج أبصالة شو بو ريجر كنت تتقل ما نأي حجي؟ فقالت يا رسول الله أن يا نبي الله. أبي جنكي قلت أي پیغمبري خدي إنما كان لنا ناضحاني. يعني ما دو حشتريت هي ناضحة بوان حشتراتيتن أبيت بارت آويلت كن وشول آوي بيت إنو ندبن. فركب أبو فلان وابنة لزوجها ناضحا. يعني إيك جوان حشتريت هني قلتي ظلام فيجن كهني و عيالك يتقل سيار بوي. يعني كاري خوي تشنا سفرك وتركوا ناضحا ننضح عليه. وبما حشترك هلاي كوام بخو آوي ببينون ببن وكارت مالي ببكين. پیغمبر صلى الله عليه وسلم قلت فيجن كهني قلت مبصرمانا فإذا كان في رمضان فاعتمري فيه. قلت فيجن كي قلت ما أجر بو هيفا رمضان بيروس إن يتخبين وهر عمرت هيفا رمضان ده فإن عمرة فيه تعدل حجة. عمرك رمضان ده مقابلي يعني خيره مقابلي حجك يعني اف عمرات رمضان تذكرني اف عمرات رمضان ده تذكرني مقابل حجك يا إن فإن عمرة فيه تعدل حجة. لو ما خيراوي قالك مزنة نمعنا أبا هكا إكشو عمري نجت حج درسته نخير صجرت بشي عمري حجة فرس سرمروبي رانابتن إلا تبشي حجي بس معنى وي خيراوي هند مازن بتن تيتا مقابل حجت كنجي هيبا رمضان بيروز ده قالك خيرو قنجيت هند عمري ده عمرات رمضان ده شوانا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيجتن وكي أبو هريرة بيجت پیغمبر خدي قوتي العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. يعني إنسان شو عمري بشتي هيا مكادي بشتي صالة كان چند صالة جارة كادي شو عمري جوی عمره حتی وی عمره هندی انسانی گناه کرین اف گناهت بچیک و یتیر هیرا خود تعالی همیه بو انسانی جد بتن. اف روایتانی بخاری مسلم روایت کن. هری سوا خیر عمری گلک مزنه حتی پیغمبر صلی الله علیه وسلم. Wekî Ebdullahê kurê Mes'ûdê dibêjitin Resûlê Xwedê gotî Tabi'u beynel hecci wel umreh yanî dina dîvêk nebêje carekê çûme umrê û xilas an carekê çûme hecê û xilas ne gotî gelek cara hec û umra bikin û bi dina dîvêk û veqetiyan nekefte navbeyna hecê û umrê de. Me'el esef Evroke me gelek zengînê teyîn pê çêdibin biçine hec û umra bes hema ya xwe gafil kirî û ya xwe tembel kirî û hec û umrê pişt guhê xwe vehavêtîn û ya ji bîr kirî wextek dê yêtin dê nisax bin, dê mirin, dê feqîr bin, dê nav nivêsîm zehmet kevitin. Lewma Pêxember aleyhî selatû weselam teşcîa me kirî ya gotiye me herine hecê û umrê berî hec û umre ji we biçin. Sebebê nisaxiyê, mirinê, feqîriyê, sebebê herba, nexweşiyê û her tiştekê bitin. Vîca di vê hedîsê de gotî Tabi'u beynel hecci wel umretî Hec û umre bidine dîvêk. Bo çi ya Resûlê Xwedê? Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî Feinnehuma yenfiyanil feqre wezzunûbe Yanî ev çûna hec û umrê Her du dibine sebebê çi tiştî? Gunehê mirovî û feqîrî û hejariyê li nik mirovî nehêlin, nefî dikin. Mirov dê ji feqîriyê zengîn bitin, mirov dê ji guneha safî û paqij bitin. Gotî Pêxemberî aleyhî selatû weselam gotî fe innehuma yenfiyanî l-feqre we-zunûbe kema yenfî l-kîre kema yenfî l-kîr xebese el-hedîdî we-zehebî wel-fiddetî. Yanî ka çawa agir ev agirê heddad pê şol dikin Tu zêrî ke di nav de an deyne ser, zîvî, asinî, ev qirêja di navbeyna zêrî û zîvî û asinî de ev qirêja hemî safî dibitin, deyne ser agirî hindî tête şerhandinê pitir dê zêrekê zelal yê safî yê zer derkevitin, aha got însan jik çûna hec û umrê dê te paqijkirinê ji gunehê û ji feqîriyê. Her dîsa va Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjte me, Wekî berîngê me gotî û Ebdullahê kurê Umer ye dibêjitin Resûlê Xwedê gotî El gazî fî sebîlillah yani ew ew ê çita cîhadê bû Xwedê Teala niyeta wî di vê cîhadê û şerê henê de vê me'reka henê de razîbûna Xwedê ye ev e yek wel hacu ew kesê çita hecê bû Xwedê Teala niyeta wî nebû rîmetiye nebû metheye û sum'eye û înema bû razîbûna Xwedê ye ku ev e rukneke ji ruknê Xwedê yê ferz Da vî ruknê henê eda kitin, yê siyê wel mu'temiru ew ê çite umrê bo Xwedê Teala gotî wefdullahî ev her sê wefdêt Xwedê ne, mêvanêt Xwedê ne. Ev her sê tenê gotî şandê Rebbil Alemînî ne Celle we Ala. Deahum feecabuhu Xwedê Teala gazî wan kir gotî werine cîhadê, werine hecê, werine umrê. Ev bisilmanê tenê li dîv gaziya Rebbil Alemînî çûn. Çûne cîhadê, malê xwe, bi xwîna xwe, dewarê xwe, çûne hecê û umrê, ev nexweşiya û zehmet û te'ba henê û ev mesrefê henê û parê tenê dimezêxin, ev hemî kirin pêxemet razîbûna Xwedê. Gotî deahum feecabûhu we seelûhu fee'tahum. Her daxwazek û duayek û hîviyek û ricayeka tu ji Xwedê bikî, Xwedê Teala dê dite te kamil. û me ya zanî û me ya gulî bî û me ya dîtî hindek nisaxin yê çûne hecê seqet. Ya gotî ya Rabbi em ji vê malê dernakevin illa pêtxû û fe'len ji pêtxûyê derketî. Wallah el-azîm gote min seyda ez çûme wêrê ebeden ez neşiyam her du pêtxû bi rê ve biçim min gotî ez neşim hecê bikim. Min dua ji Xwedê Teala kirin di roja Erefê de gotî tas tezîlankek xwehekî ser leşê min dihat Gotî ji wê rojê û heta ev roke, taban ev sohbete bo min kir berî pênc şeş sala, heta ev roke yê sax û saxlem e çitin dewama xwe dikitin adî. Û ya çê bûyî her du çavayê kore ye, yê çûya wêrê û daxwaz ji Xwedê Teala kirîn, çavê xwe yê ruhim bîn û çavê xwe yê hatiye ve. Vêce her duayeka mirov ji Xwedê Teala dikitin, Rebbil Alemîn dê duaya mirovê qebîl kitin. Lewma Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjte me xêra tawafê heta tawafê. Dibêjtin men tafe bi hadha beyti usbu'an yani seb'ate eşwatin. Nîne mirovek li dîv berê em dibêjine Ke'bê bi zivirtin heft cara û dua bi xwe bikitin her duayeke te divêtin her zikrekê te divêtin her Qur'aneke te divêtin bixwînî heft cara li dîv biçî kane ke'itqî reqebeh Yanî xêra wê her wec ku te evdek kirî û aza kirî bo Xwedê Teala hind xêra wê mezin e. Di hedîseka dî de hatiye, bêjitin la yeda'u qedemen we la yerfe'u uxra, nîne pêyekî tu deynî û pêyekî rakî, pêngavekî bavêjî. Pê yekê rakî û yekê deynî. Illa hatta Allahu anhu biha xatî'eh ve ketebe lehu biha hesene. Pê yek te deyna xêrek hate nivîsînê. Pê yek te rakir gunehek jê çû. Weha keza. Bice çend pêngavekê bavêjî xêrek hate nivîsînê gunehek jê çû. Bice hesab bike heft şewta û çend cara tu bizivirî û çend umra bikî û çend heca bikî ev xêre kamil dê te nivîsînî. Er dîsa va roja qiyametê evî evê evî berê reş Taswîrê mirovî digirtin, hedîsê pêxemberî de aleyhî selatû selam hedîsê dirist, du çavê heyîn roja qiyametê şehdeyî bûyî bi sirmanî din, ew bi sirmanê biçte ew bi sirmanê biçte hecê an umrê û ji dîr ve silav kite vî berê henê bij bismillah Allahu ekber û destê xwe bikitê û maçî kitin îlla roja qiyametê ev berê henê dê şehdeyî bûyî bi sirmanî ditin. Lewma ferê ser mirovê Bisirman vê xêrahanê ji destê xwe nekitin û ava zemzem jik ya xwe ya ye Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem methê wê dikitin, ma û zemzem lima şurîbe lehu ava zemzem vexwî bi wî tiştî ew te vexarî. Her inya te hebitin ava zemzem vexwî dibite şîfa û selametî, dibite jêbirina guneha, dibite paqijbûna ji guneha û hakeza. Herî seba ava zemzem xarine cihê xarinê digirtin û silametiyê bo êş û nexweşiya wekî pêxemberî gotî sallallahu aleyhi ve sellem lewma fereh ser me em van xêrê tenê ji xwe nekîn mewsimê remezanê de mihawelê bikîn xwe ji şolê dinyayê dîr bixîn qesta beyta Xwedê bikîn û kirina terawîha û qiyamul leylê û nivêja û nivêjit mirî ev xêrê tenê hemî dê bo mirovê êne nivêsînê ya ji hemiyê mezin û meztir eve ye mirov dê wan ciha bînetin ewê di pêxemberî dîtîn û pêxember lê hatî çûy mirov dê qebrê pêxemberî bînetin sallallahu aleyhi ve sellem dê silav kitê li Medînê û êk mizgefta mirov êk nivêja mirov li mizgefta pêxemberî dikitin xêra wê pizar nivêjane û êk nivêja tu li beytê bikî, herema Mekkeyê bikî, xêra wê bi 100,000 nivêjan e. Ev xêrê tenê hemî gava bi destê mirovî ve nayên, fere ser mirovê bisilman van xêra ji xwe nekitin û emrê xwe û zengîniya xwe, quweta xwe bi xwe bi kar bînitin bo razîbûna Xwedê ji Rebbê alemê dixwazîn. Ew gelek cara berê me bidite hec û umrê û gunehê me bixefirînitin û me li dîn û dinya sitare kitin. Amîn. Xwedê xêra we mezin kitin. Welhemdulîllahî Rebbil alemîn.